Hello guys, magandang gabi. Welcome to my vlog. This is my YouTube channel. Itong video na ito ay para sa tutorial kung paano magkapera o makakuha ng pera dito sa World Coins. Ito guys yung aking napakita sa inyo guys kung paano malaman o paano step by step yung pag-claim at pag-receive ng money at saan pupunta. Ito guys, ipapakita ko lang sa iyo. Ito, nakakuha na kasi ako guys. I-open natin yung Word App. Ito guys, yung Word App. Merong dito invite your friends guys. So ayan guys. Nakakuha na ako. Ito yung apps ko. Ito yung Claim World Coins. Bali nakakuha na ako guys. Ayan, claim. Na-claim ko na yun, $25. Ito yung kabuuan na makukuha ko guys. 6,159. Ang laki diba? Tapos yung remaining ko, end of 26 days, ang remaining ko ay $27.22 yung makukuha mo pa. So, ibalik tayo guys. So, ito guys pala yung pinakita ko sa inyo yung nakuha ko $25. Ayan guys. Wag nyo ilagay sa vault guys. Ito ang sinasabi. Wag nyo ilagay. So, ayan guys, mayroon 1,450. So, ayan guys, nakita nyo guys na mayroon dito vault 0.0% reward rate. Zero unlock period. Pag once na nakalagay dyan guys yung sa work app nyo, huwag nyo ilagay dyan yung pera o yung i-claim nyo. Dapat dito ilagay nyo sa spending. Ayan guys, sa spending. So ayan guys, may 1,454 ako. Kuha. Ayan. Bago lang yan. Ayan guys. 1,000. So ayan guys, spending dito sa 0% reward rates, no unlock period. Dito kasi sa Bolt, si Bindis, makukuha mo yan. Si Bindis bago makuha mo yung pera monthly. Hintay lang muna natin. So yun guys, sabi ulit yan. Bali, guys, 25 limit or spending yan guys. So yan guys, complete challenge. Verify mo yung piece nyo guys. Pag na-confirm nyo guys, verify ulit. So yan guys, andyan. Andyan guys, nakuha ko na guys. Yun, i-withdraw natin. Paano mag-withdraw? Yan lang guys, Gcrypt, yan word change. Tapos punta kayo dito sa others. Tapos is proceed. Tapos yung Gcrypto to guys, tapos punta ka dun sa Gcash. Pupunta ka dito sa Gcash guys. So yan guys, open yung Gcash. Pagka open ng Gcash, punta tayo sa may view all. Yan guys, sa may view all, doon sa may view all. Tapos makita dito yung Gcrypto. Ayan guys, Gcrypto. Tapos pag open nyo guys sa Gcrypto, hintayin nyo lang guys. Hintayin nyo mga idol. So ayan guys, walang laman. Word coin tayo guys. Yan, mag-receive. Pindutin natin yung receive. Ayun, receive. Receive board. WL. Tapos i-copy paste natin yung ano niya yan. Yung address. Tapos i-paste natin dito sa address nito. So ayan guys. Tapos i-save natin. I-continue. Pagka-continue, i-max natin. Yan, 1,453 pesos. Word up. Withdrawin natin guys.
Pagka withdraw niyan, yan, nag-receive, confirm withdraw. Done. Tapos wala na. Pupunta doon sa may Gcrypto guys. Ayan. Dito sa may Gcash nyo. Pupunta dyan. Yung pera nyo. So yan guys. Yan mga idol. Wait lang, dito tayo. Babak natin muna. Yan, sa portfolio value, dyan mapupunta. Bali 1,388 kasi may bawas yung kanyang fee. Transaction fee ata yun. Yun guys. Ayan guys. Tapos paano mag-withdraw sa galing sa Gcrypto? Yan, itatap up mo lang yan guys. So yan guys. Bali sisil mo yan yung pera sa Gcrypto. So yan guys. So yan guys, nakita nyo guys yung pera. Mapupunta doon sa total piso balance. Andiyan na guys sa piso balance. Tapos yan ang pag-withdraw. I-withdraw natin papunta sa Gcash natin. 1391. Ako na, mali. Sorry. 1,391.12. So yan guys yung balance natin mapupunta doon sa Gcash. So yan guys. Continue. Tapos magsisend yung UTP sa inyong save na email address yan guys. Kailangan yung address nyo guys, yung Gmail nyo is active para makuha agad. So ayan guys, submit. So ayan guys, na-withdraw natin back to get. Titingnan natin, wala lang balance. Yun guys, piso balance na. Punta tayo sa Gcash. Natin pinutin yung X. Tapos yun, yan guys. Nakuha na natin yung pera sa World App. Yun guys, salamat sa panonood. God bless.